Hanes yr Iaith, Rhan 2. Beth mae'r detectives iaith wedi ddysgu? Rydyn ni wedi gweld bod iaith yn datblygu yn araf, bod yr iaith Gymraeg yn rhan o deulu mawr sy'n ymestyn dros y byd, ac yn ôl yn y 6ed ganrif, nid dim ond yng Nghymru roedd pobl yn siarad Cymraeg. Arhoswch funud, dydy'r arwydd hwn ddim yn hen iawn. Na, ond mae enwau llefydd yn ddiddorol iawn i detectives iaith. Yn yr enw Cymraeg Abertawe, mae Aber a Tawe. Mae Aber yn golygu ceg yr afon, a Tawe yw enw'r afon. Ydych chi'n gallu gweld bod enw afon Tawe yn debyg iawn i enw afon Taf, Teifi, Tywi a Tafwys hyd yn oed yn Llundain, River Thames. Ond yn ôl at yr arwydd yn Saesneg, y gair yw Swansea. A Swain oedd brenin Denmark rhwng 986 a tua 1114 a fe roddodd yr enw Swansea i'r dre, sy'n dangos bod bobl Llychling, y Ficingiaid, wedi bod yng Nghymru. Wedyn, beth am enwau llefydd sy'n dechrau gyda Caer? Caer ydy'r hen air am rhywbeth fel castell, sy'n dangos bod y Rhufeiniaid, y Romans, wedi bod yng Nghymru. Caerfyrddin, Caernarfon, Caerllion. A'r enwau sy'n dechrau gyda Llan? Wel, mae'r enwau yma'n dangos bod seintiau wedi bod yn byw yng Nghymru. Llan Deilo ar ôl Sant Teilo, neu Llan Gadog ar ôl Sant Catog. O oes, mae cliwiau hanes iaith ym mhob man. Ond nawr ni'n dod i'r flwyddyn 1250 ac at hwn, Cymraeg hen, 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 mewn llyfr hen, hen. Y llyfr hynna sydd gyda ni, Llyfr Du Caerfyrddin. Trysor. Mae'r llyfr yn byw yn saff yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth ac mae'n llawn darnau bach anhygoel. A llyfrau cynnar pwysig eraill yw Llyfr Coch Hergest a Llyfr Gwyn Rhydderch. Yn y llyfrau yma, mae storïau'r Mabinogi, storïau hen, hen o Gymru lle mae cewri a gwrachod ac adar sy'n siarad a merch sy'n troi'n gwdi hw a llawer o bethau rhyfeddol. Mae llawer o bobl yn dweud mae'r Mabinogi a barddoniaeth pobl fel Dafydd ap Gwilym yw'r storïau a'r farddoniaeth orau yn Ewrop a'r byd. Ac mae'r cwbl yn yr iaith Gymraeg. Ydych chi'n gallu dysgu mwy am y Mabinogi tybed? Wel, rydyn ni wedi cyrraedd tua 1400 ac mae'r iaith Gymraeg yn fyw ac yn iach. Mae hi'n iaith bwysig, iaith pawb, iaith y llys, iaith pobl, iaith y ffermydd bach, iaith busnes, iaith y gyfraith, iaith gwyddoniaeth. A chofiwch weithiau, roedd hi'n byw ochr yn ochr ag ieithoedd eraill. Roedd hi wedi byw ochr yn ochr gyda Ffrangeg, Lladin, iaith y Llychlynwyr, Gwyddeleg a Saesneg. Ond yna, yn y flwyddyn 1536, mae rhywbeth mawr yn digwydd. Rhywbeth sy'n mynd i newid pethau. Rhywbeth sy'n mynd i fod yn newyddion drwg i'r Gymraeg. Ydych chi'n gwybod beth? Ymlaen i Rhan 3.